25 50 nangkepi. Malom de nangkepi lake, J.I. Kathar along nangkepi ma? Kali ma kalang? Longle patta non kelongji 47,700 atum. Malo J.I. Kathar along nangkepi ma? Amahang ave nangpita thekthe, lapen nangpita un-e, alangli dotik ke nangpita un-e, lapen nangpita thekthe, lapen ke alangli jakong ave nangkepiji aphan. Kali ma kalang ton bang le atum? Lake Amarsing Tisso kehai si nangpipo. Non nangtum ration card kelong, ration card longpo. Sang ta kejoi, inut pen lin pho. Edon pen bang throksi pulote lin 35 longpo. Sang alogot pilo ma kelongji non ke, nangtum dali, ingti, lapen ke sini, lin thom pen pharo isivet nangji. Lata lasi lin thom pen long. Non ephong Singhason jongsi 90% haila. Bada kehai aphai ongpik pulote, dali ta kejoilo, sini ta kejoilo, lapen ingti ta kejoilo, lapen jangthu ta kejoilo. Chokji bo. Akejoi si achek, lata cheklo vangsi, la ration card dolongte akejoi pen nangtum longpo. Sa vote pipe te akejoi ta longlelo, ration card si kangtha nangpo lake. MP akehai. MP akehai. La vote nangpipe te ration card ta kangtha nangpo ti. Ete laso ration card along pipe lake longji. Sang ta kejoilo, edon pen jongsi bang throksi pulo lin 35 achiklo vang longpo. Lapen jangthu ilin, dali ilin, lapen ke ingti ilin, lapen sini ilin, la phli lin phli pensi akejoi pensi nanglongpo lata. La-an ta kali la. Laso ration card dolo pulote PMAY ahem kelongle atum ta 100% PMAY ahem longpo, hemso longpo. Lapen ration card dolo pulote nangtum Ayushman Bharat si kachelangji aphan tangka poisa kadore. Penang atum dodok. Ayushman Bharat card avedet atum ke ingke poisa ko-anlo nangtum dak poisa kevarpo. Mane ke tangka poisa kadore ajoine pen laso pirthe pen apran che-o nang dokok titilo se kachelang un-e pen. Sita ration card dolo pulote Ayushman Bharat card ta daksi included lo, ningkan isi pen ke lakh pho ike tik ke laso ration card paklang lote nohok a-hospital ta akejoi pensi chelang longpo don martin. Ration card si. Laso ration card dolongte, mane ke doctor engineer porheji pulote, ladak ke 70% ke akejoi pensi ilitum ke longpo, 30% pensi ilitum ke admission ta en longpo. Doctor engineer porhe nai ke lakh ni lakh thom anan dodo. Halahai tame dak ke 70% ke ration card dolo pulote, dak te nangtum laso tangka poisa bang pidun nanglo. Pu-an ne nangtum aphan hubidha. Non Team Karbi Anglong ke BJP a-party ke nangtum theklonglo. Achiklo vang dak 250 lata kejoi va achiklo vang dolo. Lapen ke non nangtum prapjin pen neli advertisement pilo, non tame central a-team pen vang. Mane ke dak matric pass, higher secondary pass, latum aphan training nangpipo. La training ke-en esek ta chiklo jon jonni chiklo jon pulote akejoi pen voreng varsai nangpiji aphan suri kep kep ta council pen nangpilang don manglitum. Lapen ke kedam kevang non MLA, MP atum, dak MDC atum ta dolo. A constituency pen, tin pen, bang pharo pho bak, netum ingvaipo, lapen ke, kedam kevang anta, netum council pensi, bus pipo don manglitum matha nanglo. Laso sakori kelongji aphan. Lapen ke last date ke, dak ke 7 March anlo. Laso ke hadak dunvek nangpo, training envek nangpo. Lasi training enlo pulote dak poisa tame chirui. Lasi nangtum dak Singhason arat atum ta, Singhason arat atum ta, MP akehai pen chingvaino, bang 500 ba ariso ejang atum. Dak mane ke arta bang 40 ta chok, bang 40 apar ta chok. Je matric pass, high secondary pass atum aphan, netum sakori kepiji aphan, voreng varsai kapelongji aphan, training pipo cheklo jo, training kipi sek ta, nangtum ke 10,000 longji. Kedam kevang ta, nangtum dak council pensi pipo kecho kejun ta. Lasi la-an akereng me Team Karbi Anglong along, pada kejoi avarsai kelong, nangtum mane cherapdunde vote pipelang manta. Piji bo. Mo pen traditional alam ke neli than thedetlo. Traditional Village Development Council ke mohet MP thanlo apot. Lake than thedetlo. Lasi nangtum aphan nangchoningri abang ke, akaprek nangtum matha nangnelo. Non kevangji arni an ke nangtum Singhason tame, epe non ke neli theklonglo, nangtum aphan chorolo non ke. Arnisi dak APHLC atum Borjan chu meeting ahut, monit do, election ahut vote ong-o pu amat, dak Borjan alongsi, daksi meeting kebi. Neli dak reporter banghini atum aphan nangtoidunlo. Hadak langtha, phai isap tha pu. Lapu ke Singhason lo, Bithung lo, Rongkhang lo, Socheng lo, Nilip Duar, Longkra throk a-constituency ta pu rakchen rakchen. Lapen amen ta tok-et. Pangrumpet pen bang 1800 vet kachetong dak Borjan. Kalima kalang don bang leto. Mane tharve kethor ke abatai batai yor long pulote nam bang ave. Kalima kalang don bang leto. Lake jai kathalo bo. Manto neke re-election puji. Election dote ta. Manto neke longle patta pita lake duplicate patta puji. Alang ke dota duplicate patta lo mante. Manto neke ala, netum aphan ke Bongo Sena pusi nangpupu ke ante. Ilitum Karbi atum ante Bongo Sena to. Tapi so ke Bongali pi. Kalima kalang. Kalima kalang pusi Bongali pi ke. Karbi atum ke kurpho do. Ejang, krungjang. Ejang, krungjang, lijang, tungjang, hanjang. La kurpho atum ke ejang, neli pen Tissopi ke chepangri longlelo. Neli pen Rongpipi chepangri longlelo. Neli pen Hansepi ke chepangri longlelo. Kalima la, lasi ejang son 30 pulo ke. Anke alangli ke 10000, non rong asar kai atum do. 10000 kapangtang nangji. Customary code, customary law pangtang nangji pu abangsi. Non abang ke ahem asor amen kachetok ke Unjuli Ingti Kathar. Unjuli Ingti Kathar. Ante, so-arlo atum an ke, la Karbi kurpho atum anta, so-arlo lo pulote, Ronghangpi, Timungpi, Teronpi, Terangpi. Sonsi kachetok angse ke, kalima kalang. Nangtum la actress atum nangkelang bo, chetok bo sonsi. Susikula ke Terangpi bo. Oh, sota sonsi chetok angse, kalima kalang. Hala ke ahem asor ta, Unjuli Ingti Kathar pusi tok. Lason a-Sixth Schedule kapangtangji abang ke ante. Nangtum mathatha. Bongo Sena, Bongo Sena pu-ong amat. Non asopi abang ta ko piso ke pithu abang ke Bongali pi aphansi, Bongali po aphansi pi. Kabiya ta Christian aron ateng pen pulote Susikula church MC biya nai mati. Anke J.I. Kathar asopi abiya ke hu Kamakhya Mondir lo. Doctor Pator along ta photo dole. Oh, hala along adoi. Longang sigi puara ho. Karbi tu longang chihi, kalima kalang. Inut banghini mane chihidet ta le belek le he. Seta ilitum ke kachihi nangji aron le lahai si rat aphan kethan ta alam angse. Manto ke lottery pathupo. Manto na ke keche kebe atum aphan amen ingthan-etji puji. Lahai paragraph 2 sub paragraph kethan ta basai angdeng angse. Lasi pini Karbi Anglong arat atum chinisi laso party ke heno pu matha ke lasi arnivang adap pen baji 3 pen chenglo. Je nangtum social media along theklongpo, APHLC lapen Congress pen che-o pensi Team Karbi Anglong lo pini keklem rappet nang pu arnivang ta nelitum kedeng karcho amei bipon. Don marli atum, Singhason arat ta, inghorsi pine kechokche do ta tahai, lunde ta, ephrang ke lule lo bo, vote pipe lo bo. Te jat ta ave latum ke, jat ta nangklem pidekthe, te government ave, sorkar ave. Lasi, ilitum aphan ke, lason a-party rat aphan kethan ta, neliphan ta latum ke meme henono nang. Je akoi nangpilaplo social media ahoi. Neliphan ke pan katiyar ta. Neli photo ke Tuliram Ronghang lo. Dak ke bra lo, sotum bra keche se. Nechu ta nangpidingso kali. De Tuliram Ronghang arloso ma? Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang arloso ma? A-photo theklongle lang ko nanglitum. Langnopik amat nangpaklang lo. Neli photo neli mobile along do. Bra si nangpilo, amat achu nangpijangham, amat Tuliram Ronghang photo bikok ke. La-an ta katiyar hai amonit a-party atum belong de mana, APHLC atum. Amonit APHLC la, amonit katiyar abang ke theklonglo, arje kemepi apinso abang ke. Lason ta tiyar ke. MP kehai aphan ke, MP kehai aphan ke, je ilitum ke constitution along, ilitum aphan ke nangkepicheng ke scheduling abang ke Article 342 pensi ilitum aphan ke ST, ilitum aphan nangkejokponlo. Lapen Autonomous Council laso keseng ajakong nangkepi ke Article 244(2) pen. Lapensi ke MP kehai kaningje ke, nelitum laso Autonomous Council power kelong ke Article 244(2) pen lo. Council. Laso kethan apot ke, o nang Amarsing Tisso kopusi nang Parliament along lam ningje thekpo, Autonomous State Article 244A ningje pu thekthe le pu. Ekdom gamusa ipaka ba sender pensi methan masi ke, kethe, la-an apengchong hai ke. Laso ma party lo lake, J.I. Kathar party lo lata keklem. Lason ta klem hai. Monit aphan hok hepin pin alam kachobai. Non ne longle lake sira suri phokep alongle council aso je company atum aphan chojordet puta thantap piklang. Alangtum vote ke ko-anlo rat aphan kachobaipo. Ko-anlo rat aphan hok hepin pin alam chobaipo. Non secretary Sim Taro kehai do. Non ta railway revenue a secretary Tensing Rongpi do. Sim Taro ke senior officer lo. Latum ta clarification pilo. Dilip Terang ACS ta je council pen ke longle kejor ke isi ta ave, chiri isi ta ave pu. Waidak klarsa pen clarification pilo. Si don marli atum, hala alam chethan long ke, itum thangnat ta levelo. Lasi, ilitum ning isipet pen eklaivet dolo pulote Singhason arat ta, ilitum ansose kachingthur asai angdeng isi isi pen chunvekji don marli atum. Neli nangtum aphan thandaklo, non MLA election vangbomlo, ilitum aphan ongdung a-vote nangpilo Singhason arat pen, 90% longlo pulote, neli CM ahin pen, ako kachingthur asai angdeng kuti 5 extra nangpipo don marli atum. 90% longji ma? Longji ma kori? 90% longji ma? Longvekji ma? Longji ma? So adim ta ekdom along tin polling station nanghailap nangpo, lason kehai aphai, je lapu-an Singhason arat atum kachingri ning isipet pen eklaivet do pen, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, Hemprek aphuthak ansose MP kehai Parliament along kaningjedunji ajakong kepiji aphan nangtum ador keso nai vote je pidong arjan along vote pipopo. Piji ma pipe? Ahok ma? Tangte kadokave ta puthot neli nangtum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirsi neli lamthe ta ingtonkoklo, kardom. Nangtum kam thulang.